السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مس هاني. هبدأ معاكم كورسات تأسيس خطوة خطوة، لأن في أزمة عالمية بنمر بيها كلنا. أولادنا بيكملوا تعليمهم في البيت، أأمن ليهم عدم الخروج. فأنا هساعدكم وهشتغل معاكم أونلاين، وهبدأ بتأسيس الإنجليزي من الصفر بنظام فونكس. تابعوني. There are 26 letters in the alphabet. There are 26 letters in the alphabet. عندنا في 26 حرف في اللغة الإنجليزية. هنبدأهم حرف حرف، ولازم نحفظ اسم الحرف وصوت الحرف. مثلا عندنا حرف ال A. عندنا حرف ال A. حرف ال A ليه ساوند، الصوت بتاعه الساوند بتاعه لازم نحفظ أصوات الحروف كويس جدا، عشان دي اللي هتساعدنا نقرأ وهتساعدنا المرحلة اللي بعد كده. This is the letter A. This is the letter A. The letter A sound like A apple, apple. A ant, ant. A apple, apple. A ant, ant. The letter B. The letter B sound like B bed, bed. B ball, ball. The letter B sound is like bed, ball. The letter C. The letter C sound like cat. C cat, cat. C car, car. C cat, cat. The letter D sound like D. D dog, dog. D dog, dog. D doll, doll. D sound like dog, doll. The letter E. The letter E sound like egg, elephant. E egg, egg. E elephant, elephant. The letter F sound like fish, fish. Fan, F fish, F fan, fan. The letter G sound G, goat. G goat, goat. G girl, girl. Girl. G goat, goat. G girl, girl. H the letter sound like hat, hat. H hat, hat. H hair, hair. H hat, hat. H hair, hair. The letter I sound like
إيه insect إيه insect إيه igloo إيه igloo I insect insect إيه insect إيه insect I igloo igloo إيه igloo إيه igloo. The letter J the letter sound like j jet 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 J jet jet J juice juice J jet jet J juice juice J the letter K sound like king king K king K king king K kite K kite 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 K kite kite K king king. The letter L sound like l lion L lion lion L lamp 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 L lion lamp. The letter M sound like monkey monkey M monkey monkey M moon moon M monkey monkey M moon moon moon. The letter N the letter N sound like nest nest N nest nest N nose nose N nose nose N nest nest N N nest nose. وبكده يبقى خدنا من أول حرف ال A لحد حرف ال N، وإن شاء الله هكملهم معاكم. وبكده تكون حلقتنا النهاردة خلصت. يا رب أكون فدتكم. أنا سعدت جدا بوقتي معاكم، واستنوني في حلقة جديدة.